Te na val che viv de turism, chësta l'é materia che ne pol restar fora dal ambit de l'ensegnamënt. Per chest, la scola de Fassa à metù a jir n laboratorie didatich, na setemana de lezions ncardinade dintorvia l'argomënt. Ma l'arvejonamënt al turism à volù esser fat sota l profil culturel, cuanzù na proponeta del professor Romano Toppan de l'Università de Unesia. De telia, turism, de Elpes e de Dolomites à scrit nter i maures autores de la letradura moderna. L viac te la telia de Goethe, ad esempie, é deventà materia de studie per i joegn del liceo linguistich. Chel a cui à tëut part i joegn fassegn l'é stat n percors su la cultura del cueri te la jent, del Der Alberg, la storia di prumes ghesć che ruà samont e i conzec leterales de turism, de viaje e del se mever ala scoperta del mond, de contra a chela che anchecondì chiamassane routine del quotidian. Tendiamo a fare sempre le stesse cose, a calcolare, a fare le nostre, così, considerazioni comuni, abituali, e diventiamo schiavi delle abitudini, diventiamo schiavi delle cosiddette idee, come dire, normali, mentre invece ogni tanto dobbiamo fermarci e massaggiare, stimolare il nostro emisfero destro, cioè quindi riportare il gusto dell'ospitalità, il gusto del viaggio, il gusto della psicologia, delle emozioni, della creatività, rinfrescandole un po'. Altrimenti anche i nostri turisti, i nostri visitatori magari rischiano di annoiarsi se non inventiamo qualcosa di nuovo. Te la setemana de la didàtica sul turism, na dì é stata ënghe durada per far visita al Touriseum de Maran, l museo che dal 2003 rapresenta l maur zënter espositif regionel su la storia del turism de nesc raions. Na visita che se à avert col salut del diretor Paul Rosch ai studenc, che à spiegà l pensier ala basa del endrez del Touriseum. N museo che vel esser n viac, desché l turism é viac, entroi ala descorida de cochen sul movimënt turistich, ma ënghe de sia picola contradizion, desché chela de le chesses di porcie, che tel Sudtirol l'é muie de manco de le mesenes che ven magnade, e mbën ge volessa porcie da ot giames. L romanticism di prumes ëgn samont coi schi, i prumes mezi duré dai siori per ruer magari sal gran hotel Carezza. La beleza de n turism che ne ucugnea combater co la pressa e col temp, la dimension umana del raport co la jent foresta. Chel Gemütlichkeit che anchecondì somea esser velch de auter per chi che fej turism scaji industriel. Visiter l Touriseum cun eie critiche e preparazion, lejer Goethe, ma ënghe l'Odissea de Omero, che l'é dutun l'emblem del viac, se spruer a porjer soluzions e ideies per l davegnir, l'é stat mingol chest l piajevol percors che i studenc à podù sperimentar de grazia ala verve del professor Romano Toppan e al empegn di professores Ilaria Sartor, Monica Sommariva e Vigilie Iori, che li à compagné te l'esperienza. Ci sta facendo capire cosa abbiamo nella valle, cos'è il turismo, e stiamo capendo che è molto importante. È molto importante averlo, sì, capire cosa serve per far andare avanti. L'obietivo de vardè, dison, de migliorè la nossa val, de far capir a duc che l'é meio migliorè la val che la lassè coche la é, ënghe se la va za ben, però é sëmper zeche de più da migliorè.